Alright, gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa cuci tangan ya, wajib pakai masker dan jaga jarak kalaupun terpaksa keluar rumah. Bertahan hidup untuk kerja, cari uang, ya kan? Tetap jaga jarak, pakai masker selalu. Alright, my gengs, my boy, di video kali ini kita mo bekeng konten yang so lama juga kita nyanda bekeng, yaitu tahan tertawa di Facebook ya, saudara-saudara. Dan tidak perlu berlama-lama, langsung saja torang tahan tertawa, my gengs, my boy. Kita yakin sih kita nyanda kuat, tapi kita mau berusaha. Aduh, bukan main nih, bangsat ini lagi. Eh, lincah dia. Asik deh. Eh, ada eh. Wah, lincah dia kalau dance, man. Itulah makanya dia bagus kan tuh, ada bakat kan tuh dia no. Tidak ada yang lucu sih di situ, tapi bagus ya kan. Karena jangan nilai orang itu dari fisik. Berikut ini penuturan dari pasien corona yang telah sembuh. Biasa, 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 biasa. Nda, belum, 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 belum. Nasihat dari warga Cina sembuh dari corona. Yo, yo, ya, oi. Oi, ya, yo, oi, oi. Yo, ya, yo, ya, yo, ya, yo, oi. Iwe, iwe, ya, wa, wa. Yo, yo, ya, oi, yo, ya, oi, ya, wa, oi, ya, wa. Iwe, ya, wa, wa. Yo, wa, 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 wa. Belum, belum, amper, amper kada apa-apa kita, belum. Dia taruh lipstick situ. Jadi kuat tuh perempuan. Lucu, nggak ada apa-apa kita. Lucu, lucu. Weh, pelan-pelan sadiki, Kak. Saya mau jatuh ini, pelan-pelan sadiki, Kak. Ma, pelan-pelan kelihatan. Pelan-pelan. Pelan-pelan sadiki. Ya Allah. Pelan-pelan sadiki. Bukan main. Pelan-pelan sadiki. Oh, mama. Lucu. Pelan-pelan sadiki, bukan main. Mana dorang ini? Pinggir jalan. Kita tangkapnya itu bukan lucu sih, tapi lebih ke kurang ajar. Kita kalau jadi sopir oto, kita dusu, kita bina tenta tampelenya pinda-pinda pa ngoni setang. Om-om yang sopir mikro bagaimana, Om? Orang na mancari kurang ajar memang. Somewhere like childhood friends. And I wish, I wish, I, and I wish, I wish, I, and I wish, I wish, I. Us, I, I don't wait, I don't wait, my, my, my. Hold up, chukaraga, chukaraga, ride with me, but you wanna know one more time. Cikiwara, cikiwara, cikiwatmi. Somewhere like childhood friends. And I wish, I wish, I, And I wish, I wish. And I wish, I wish, I, and I wish, I wish, I. Us, I, Aduh, aduh, my, my, my. Hold up. Chikiraga, chikiraga, ride with me. Chikiraga, chikiraga. One more time. Aduh. Salah-salah no tatawa no, ya kan? Mau gimana, lucu? Hah? Dia konto itu? Dia konto. Oh! Aduh, kapala ko itu. Oke. Eh, om mo apa ini, om? Om ba-dance? Ah, eh, om break dance no. Eh, eh. Om dance on the floor. Oh, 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 oh. Oh, oke. Eh, om bertapa. Eh, asik deh. Sadap sekali, cebrau. Ma gengs, ma boy, tutorial mencari tempat tidur ya. Membeli tempat tidur kita harus tes dulu. Ya, seperti itu ya. Tes dulu tinggi atau tidak, ya kan? Ada. No camera tricks were used in this commercial. Just Biolink VCO 5-minute hot oil. Aduh, depe muka. Batang, anjing. Coba ada batang di situ, eh. Eh, eh. Coba ada batang di situ. Dia bergabung di antara para wanita, no. Tuang ampung. If you are sick, remember to stay at home. Oh. Stay at home, mar dia batuk, saudara-saudara. Trevor Noah, kalau ngoni nintau dia ini Trevor Noah, stand up comedy Amerika, aduh, lucu, lucu sekali dia. What? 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 Did you just corona cough in my face? No. Did you just cough on my face? Ooh. Cough in your face, man. I just had some peanuts a minute ago. They stuck in my throat. Ah, ngana ingatkan mar ngana batuk. Ya mungkin so batuk laeng ya kan. Sa begini kita sa senang, tau supaya deng sa sayang, bebe. Bebe, anjing, ko pindah dari situ. Bebe. Bebe baganggu. Bebe anjing, ko pindah dari situ. Ulang. Sa begini kita sa senang, tau supaya deng sa sayang, bebe. Bebe, anjing, ko pindah dari situ. 5 tambah 5, oke. 10. Aduh, lupa. Oh, depe jari. Depe jari cuma ampa kan tu. Nyanda salah sih dia. Challenge. Aha. Oh! To be continue. To be continue. Oh! Kaluar boba anjing dari idong. Ulang, ulang. Eh, sedangkan kaluar nasi, kita so manangis, itu kaluar boba basar skali dang dia. Kasiang. Oke. Oh! Tapancar samua. Oh! Memang gara-gara corona ini samua so jadi bikin tako no. Itu sih nyanda lucu sih. Sodara-sodara di dalam badai, dia santuy skali. Ngopi dulu, cuy. Aer so di dalam kapal, dia santai. Ombak menderu, tetap santai, memang. Aduh, gengs, boy, mungkin bagitu aja tapi video untuk tahan tertawa kali ini. Banyak yang kita ada tatawa akang dan memang lucu. Nantikan video-video berikutnya, gengs, my boy, dan dadah.